Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Yeni videomuza iyisinizdir inşallah, sağlığınız, saatiniz yerindedir. Biliyorsunuz dün kuluçka makinemizi çalıştırdık, yumurtalarımızı koyduk. Tam 35 tane yumurta var şu an kuluçka makinemizde. 5 tanesi bizim tavukların, 30 tanesini de İzmir'den, Hasan Bey'den almıştım. Bakalım hayırlısıyla çalışıyor. Herhangi bir problemi yok. Isıyı gayet güzel kontrol ediyor. 37.8'de bakın ışığını söndürüyor. Kendini 37.8'de tutuyor. Taş odada iyi oldu bunun için. Hem burası korunaklı bir yer. Hani çok ısı kaybı yok burada. Hem de biraz sesi var tabii. Fan sesi bizi rahatsız etmiyor. Şimdi bu kuluçka makinesiyle ilgili hani sürekli burada mı duracak, nasıl olacak, hep bu sesle nasıl yaşayacaksınız diyorsunuz ama şimdi biz bunlardan Allah'ın izniyle civcivleri çıkardıktan sonra belli bir süre daha üretim yapmayacağız. Belli aralıklarla civciv çıkartacağız. Güzel cins tavuklar bulursam, süs tavukları, onları çıkarmayı düşünüyorum. Özellikle sultan tavuğu mu ne var, süs tavuğu. Onlar çok güzel. Osmanlı tavuğu diye geçiyor. Belki ileride onlardan bulursam yapacağım. Hani böyle cins güzel tavuklar bulursam yapacağım. Çünkü çok aşırı bir tavuk yoğunluğunu da kaldırabilecek bir bahçemiz yok. Bahçeye salmıyoruz zaten. Onun haricinde tavukların kümesleriyle ilgili bir çalışma yapacağım önümüzdeki zamanlarda. Onların orayı bir düzenleyeceğim. Tabii çıkacak şimdi civcivler var. Onlara ana kucağı dediğimiz, çıktıkları anda sıcak bir ortam yaratmam gerekiyor. Onunla ilgili bir şeyler yapacağım. Şu an daha 19-20 gün bir süremiz var. Bir de bu sezonda neden yaptın? Hani kışın çok zor olmayacak mı diyorsunuz? Evet, biraz sezon kötü oldu ama hesapladığımız zaman 20 gün ileriye gidin. Şubat'ın ortasına falan denk gelecek neredeyse. Şubat'ın 10'u 15'i gibi olacak. Bir ayda bizim yanımızda dursalar, palazlanmak için, büyüme açısından kutuda, zaten Mart ortası Nisan aylarına geliyor, yani bahar aylarına. İzmir'deyiz. İzmir'de hani sıcak bir yer. Şu an bile hava 15-17 derece. Tabii kış geç gelecek gibi. Mart Nisan'da böyle çok soğuklar olursa bilemem ama eğer normal şartlarda Mart Nisan'da bahar gelirse çok zorlanacağımızı düşünmüyorum. En kötü ahırda onlara böyle bir yer yaparım. Isı ampulleri içine koyacak bir şekilde, hani onları ısıtacak bir şekilde, o şekilde bir çözüm bulacağız bakalım. Bugün de ne yapmak istiyorum? Tabii boş geçmesin günlerimiz. Bugün de şimdi burada sobamızı yaktık geçen gün, biliyorsunuz. Şu an geceleri pelet sobasını yakıyorum, elimde pelet olduğu için. Bu sobamızı gündüzleri daha çok yakıyorum ama şu an hava gerçekten çok güzel, yani 17 derece falan, o yüzden gündüzleri şu an yakmaya gerek yok. Ama tabii önümüzdeki günlerde soğuyacak hava, o yüzden çalıştıracağım. Buraya bir odunluk gerekiyor bana. Bir odunlarımı koyacağım, yani yere sağa sola koyup da hani pislik ya da kötü bir görüntü olsun istemiyorum. Şöyle güzel bir odunluk yapacağım. Onun da projesi babamdan. Bana bir proje gönderdi. Demirlerden yapabileceğim. Kaynakla yapacağım tabi. Bu kaynak işini de pek sevmiyorum. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir şimdi malzemelerimi bir çıkartayım. Elimde neler var neler yok. Yapabilecek miyim bakalım. Ona göre buraya güzel perforje mi deniyor? Perforje demirlerden bir odunluk yapacağım. Bakın dün birazcık çıra dilimledim buraya. Bunlar tutuşturmak için çok güzel oluyor bu şekilde. Muğla'da evde soba yakıyorduk, biliyorsunuz. Sürekli bu çıralardan bu şekilde dilimliyordum. Dünya kadar, hem de çok güzel bir uğraş oluyordu bana. İnanılmaz bir kokusu var zaten, bayılıyorum yani. Şimdi bunları böyle dilimliyorum. Orada daha fazla çıralar daha var. Onları da dilimleyeceğim bu şekilde. Tutuşturmaya kolay olacak. Kozalakla da tutuşturuluyor. Zaten elimizde çok kuru kozalak var. Kozalak şurubundan kalma kozalaklar var. Ama çıra gibi olmuyor yani. Çıra bir başka ya. Gerçekten kibrit gibi. Şurada bugün hava ılık, kaldırmadım. Bugün biraz şöyle şey yapsın.
Bunlar böyle hem rüzgardan hem havada güzel korusunlar. Bunları da birkaç saat içerisinde kaldıracağım inşallah. Şimdi şu malzemelerimize bir bakalım. Babama bir göndereyim baksın ne malzemelerimiz varmış. Elimde bayağı bir demir tarzında malzeme var. Bakın şu mevsimde çiçeklere bakın. Görüyor musunuz? Evet bakın bunlar bizim daha önce arkaya sürgülü kapı yaptık ya arka bahçeye. O kapının üstündeki mızraklar. Bunları hep kullanacağız bak. Sakla samanı gelir zamanı. Görüyor musunuz? Evet. Bayağı mızrak var. Evet bakın kesme işlemlerine başladım. Şimdi ne yapacağımı size şöyle kısaca bir bahsedeyim. Bakalım bitmeden bir hayal edin. Ama videoya bir beğeni istiyorum. Bakın el emeği göz nuru bunlar için ya bir videoya beğeni. Bakın bu odunluğumuzun alt tarafı olacak. Aynı bu şekilde 2 tane daha keseceğim. Yan taraflarına şu şekilde uzanacak. Buradan yan tarafına uzanacak. Şöyle uzandığını düşün. Bunun da uzandığını düşünün. Üst tarafına da en üst taraflara da şöyle mızraklar kaynatacağım. Ve tabi dört köşesine de altına küçücük ayaklar kaynatacağım. Bakalım nasıl olacak. Evet. 3 parçamız da tamam. Bakın şu şekilde olacak. Bunu da böyle koyacağız. Üstlerine de mızrak. Evet, şimdi demirleri kestim. Ufak tefek kenarlarını da zımpara yaptım. Kötü görünen yerleri, sert, sivri, pürtürlü yerlerini de düzelttim zımparayla. Şimdi kaynak makinesini çalıştırdım. Bakalım bu şekilde kaynak yapacağım. Bakın şu şekilde. Aynı şekilde karşısına da bir tane. Tabi bunu en son siyah boyayacağım. Üstüne de tabi bunların mızrak kaynatacağız. Bakın bunları kaynatacağız. Nasıl olacak bakalım.
şunu geçmek ya. Çalıştır hadi gidiyoruz. Evet bak. Balıkladım. Bak gibi balıkladım. Ay ay ay. Balık ne yapıyordu? Saklanıyor herhalde bizden. Herhalde orada bizi de bekliyor. Evet, akşam olsa da yemek yesem diyor. Bu da bizim koruyucumuz. Bekçimiz. Hep yanımızda, evet. Ona bir isim takalım Ata ya. Şuna bir isim takalım. Aynen. Şey olsun bunun adı. Böyle Red Kit'in köpeğine benziyor bu. Onun gibi. Gerçi sen Red Kit'i bilmezsin. Mesela Red Kit. Red Kit'in köpeğin adı neydi ya? adı diğeri olsun. Onun o olsun o. Red Kit'in köpeğinin adı. Diğeri olsun adı. Ne olsun? Direktör Mahmut. O ne be? Traktör Mahmut. Evet. Köpeğimizin adını buldum. Adı ne olacak biliyor musun? Red Kit'in köpeğinin adının adı Rin Tin Tin. Evet. Rin Tin Tin olacak. Rin Tin. Kısaca. Zeytin ağacı diye. Zeytin ağacı da diyebiliriz. Rin Tin. Rin Tin. Rin Tin. Yuvarlaktan olur ya. Evet ya, burası çok güzelmiş. Yuvarlaktan mı acaba? Yuvarlanma, ıslaktır yerler. Yok ya. Hadi koş biraz. Yine artık. Bak burası çok güzel. Top alsaymışız. Burada tam top oynamalık burası. Aynen ya. Top oynarmışız. Neyse bir dahaki çıkışımızda alırız. Harika görünüyor. Of, zeytin ağacına bak. Ay. Resmen ev oluşmuş burada. Çok güzel. Anne bakıyorum hadi. Şöyle yürüyelim. Ata beni bulamaz. Ata beni bulamaz. Ata beni bulamaz. Neredeyim? Ata beni bulamaz. Neredeyim? Ata beni bulamaz. Evet, nasıl oluyor odunluk? Vallahi bana hiçbir şey söylemedin. Sürpriz. Ne yapacağını bilmediğim için anlamış değilim yani şu an. Ama gel, kocan nasıl kaynak yaptı bir bak, şuna bak. Bak bak, zıpçık gibi oldu, gördün Ay. mü? Nasıl? Nasıl yaptın? Çok güzel olmuş. Yaptırayım mı sana bir kaynak, denemek ister misin? Ben mi? Hı. Bir şey olmasın. Bak ben olacak. Tak şunu gözünü. Şu siyah gözlüğü. Dur şu parayı al bakayım. O ne? Kozalak şurubu parası. Müdürümüz kozalak şurubu aldı da. Tak onu gözüne. Bu normal güneş gözlüğü mü? Şu eldiveni sağ eline tak. Evet. Gizem ilk defa kaynak yapacak. Bakalım yapabilecek mi? Yaparım ya, niye yapayım? He? Yaparım da. Şimdi bak, sol elini uzak tut kendinden. Sağ elini tut. Bak. Şuraya var ya. He. Bak buraya böyle dokundurarak gideceksin, tamam mı? Böyle mi yapacağım? Tabii ucunu dokunduracaksın. Yavaş yavaş Ama bu dokunduracaksın. böyle benim elimi şey yapıyor, tersime geliyor. Ya şöyle tutacaksın işte kızım. Böyle mi? Bunu sıkmana gerek yok. Sıkacağın bir şey değil bu. Sıkı tut bunu. Ha öyle mi? Tabii sadece bunu dokunduracaksın. Ha dokununca oluyor mu? Evet. He ben de bunu basacağım Yok, sanıyorum. basmayacaksın. Az ileri geri oyna. Bu ne be? Aha. Ay. Ha, ay. Oraya dikiş atacaksın. Göremiyorum ki. Gör, gözünü açma sakın. Ay bu şey mi? Vay koçum lan. Hani şey Kaynak ağır yok. roman filminde vardı böyle bir şey. Bu o mu acaba? Aklıma o geldi. Nasıl? İyi değil mi? Evet. Bu böyle birbirine kaynak mı yapıyor? Evet. Bak dikiş Ay atıyorsun. yapıştı. Çek, sağa sol yap.
Nasıl? Çok güzel ama bu şimdi normal mi şu anda? Ya, yapışıyor bazen değil mi? Ha benim şeyim değil, beceriksizliğim değil yani. Ya bas o ne? Mandala bas. Hı. Kapat. Ha tamam anladım, buradan şey yapıyorsun. Peki bunun mantığı ne oluyor? Buraya değince ne çalışmış oluyor? Bunu bağlıyoruz ki oradan artık evet. şey yapıyor. Devir daire. Evet. Şimdi bu sağlam mı şu an? Ben boş yere mi yapıyorum? Ben yaptım yani. Çok da eritme de. Tamam daha niye yapmıyorsun? Şuraya yapayım. Sana yemek getirdim. Ton balıklı sandviç ve çay. Afiyet olsun. Teşekkür ederim. Ata sen de yapacak mısın? Ben de yapayım. Yok. Dikkat et bak, takılma. Ha. Limon ağaçlarımıza bak, limon alalım. Limonumuz sertmiş. Bu da sert. Bu da sert. Şunu alayım. Allah. Anne bak ben ne yapıyorum. Komik çocuk. Ay ata bütün mandalinler düşmüş. Çabuk git şu mandalina konuşabilsem de. Şu mandalinaları toplar mısın bebeğim? Bak şu aşağıdaki. Elime de nasıl? Hepsi yerlere düşmüş ya. Elime nasıl oluyor mu? Hayır yerden değil bir tanem. Şuradan bak, şuradan. Dalın ucundan topla. Ay onu al onu al. Düşene. Son düşene. Ha. Tamam. Tamam ver bana. Elime ver. Şundan dolayı. Ya yere düşenleri alma. Yapışıyordum anne. Sen ver benim elime. Anne ben bir tane yiyeceğim bunu. Tamam. Bir tane daha ver. Topla. Ha. Şurada bak bebeğim. Ya. Onları reçel yapayım ben. Gel bakayım şuraya. Oradan bir tane daha ver. En büyüğünü alacağım. Anne büyükler yok mu bu ağaçta? Dur iyi çok kötü. Anne ben gideyim. Tamam sen sürüm. Evet bakın mızrakları küçülttüm. Bunların mızrakları üstüne kaynak yapacağım. Şunlar da ayak olacak. Evet mızrakları da kaynattım. Ama kaynak işinde çok acemiyim. Hani böyle kusursuz bir işçilik beklemeyin benden. Ama başardım yani kaynatmayı. Ufak tefek eğrilikler oldu. Artık onları görmeyin. Biraz eğri oldu ama. Bakın mesela şu biraz eğri durmuş. Şu biraz eğilmiş. Ama olsun ya. Tabi boyadan önce ayakları da kaynatmam gerekiyor. Onları unuttum. Hemen bir onları da kaynatıvereyim. Arkasına da şöyle 2 tane kuşak attım. Daha sağlam olsun diye.
Şimdi ayaklarını kaynatacağım. Sevmeye başladım ya bu kaynak işini. Hoşuma gitmeye başladı. Evet. Boya buldum. Siyah boyam varmış. Bu kaynaklar inşallah tutmuştur ya. Nasıl bir boya? Ben anlamadım. Siyah olmuyor. Bu ne Allah aşkına ya? Ahşap metal boyası. Sanki ömrünü tamamlamış ya, boyamıyor. Neyse, boya işini sonra yapacağım. Bunu şimdilik şöyle koyayım. Hadi bismillah. Evet, odunluğumuz. Şöyle deneme amaçlı birkaç tane koyayım. Evet, bakın bu şekilde üste kadar dizeceğim. Tabii bunu siyaha boyayacağım. Siyah olacak. İçeride odunluk görevi görecek.